Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Siya ni Mr. Lonely. Ti pagayam yo apatinayon amalmalday. Ngem ammo, saan laeng asyak ti kastoy. Tunggal maysa, dumteng kenkwana ti panagliday. Nagduduma apas pasamak, nagduduma apakay gapuan. Ngem mamatiak, nga itilet ang niliday, at damat masirmata aragsak. Nang runa no at dagundaway amang yebkas itiliday, amang salsalukob kan ka. Awisen kayo marod ang makipaset iti daytoy a programa. Tapno ing kayabkas ti anak akanyo. Ket agbalinda nga ulidan, kadag iti dumdumngeg iti tangatang. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan a Linda, adinan inlanad, ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Ilinged daklat takuman itinagan a Linda. Nalabit nga dan na drama yo akas itipadas ko. Ngem sapay la kuma, tamapili matlat ta may drama daytoy pakasaritaak. Maysak a polio victim. Ket nalabit at ikasasaad ko ti makagapo. No apay nga ado dagiti banag akaamak ko. Bueno papagayam, intay dinggen ti panakay drama ti pakasaritaan ni Linda. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Linda, anak. Adan ni Orly, or orayon na ka. Kasta ka din, nanang. Apag iso ta nakasukatak matan. Talaga nga amon ni Orly, no anya nga oras nga umay nakasukunan dito'y balay. Saan lang ati oras ti panang sukon na kanyak dito'y balay ti kabisado na, nanang. Uray ti panang sukon na kanyak iti pwestok iti malam. Amunan. Nataar ni Orly, saan ka day anak ko? Ha? Saan ka ibaga na kanyak, anak kapimpintas ka kano? Anya? Wan, Linda. Makadamdamag ak nga rod, no agkursunada kan ka. Ay, da kayo mat, nanang. Kasano ko mga agkursunada ni Orly iti may saan ang makapag na iti nasayaat. Ane, anya ko mga itidakas na, no saan ka makapag na iti nasayaat? Saan atubang ti panagbalin mo a polio victim? Tapno saan kang agragsak, anak ko? Basta, nanang. Sa anak amamati nga dagayat kanyak. Gaputa ababa ti may saasakak. Oh, aday ta Linda. Nakadanon tan dito'y computer shop mo dito sentro. Mabit lang ha. Alalayan ka dong saan. Ay, saanan, Orly? Kabaalak. Di ka maladaw inton malam, Amomot no niya nga oras ti panagsira ti computer shop ko. Apag iso, katapusan inton malam ita. kunton nga ito ti bayad ko iti panangisir service mo kanya. Si kakit di mat Linda. Awan anyaman na kanyak. Nga oray no saan ka pa ilang agbayad. Ay, saan Ti saritaan ta, kinsenas katapusan nga itad ko ti bayad iti panangisir service mo kanya. Iso ang masapol nga agbayad ak inton malam. Ala, sikat imakam mo, Linda. O sige, mapanakon. Sige, aganad ka, Orly. Linda, nalpas ko ngayon pag nati-renewal permit ti computer shop mo. Adday ta ka manon, Nelly. Anya amo nga ibagbagam. Agpartner tayo iti dayto ang negosyo. Dua ta nga agtagi ko iti daytoy. Uwan angam dakdakkel ti kwartam, idi imbangon ta daytoy, Linda. Dakdakkel ti karbangam ngam iti siya. Ay, jak ka iti kasta, Nelly. Agayam ta. Kat kas iti nakonakon. Dua ta ang nangirugi iti dayto ang negosyo. Iso ako kwa ta daytoy. Iso adyak kahit nga ibagbagam asyaklaang ti akin kukwa iti dayto ang negosyo, ha? Alaman laangan. Ni, mabit lang.
Adda si mara ka customer. Wow, gwapo ah. Alarod, asikas mamon. Si kanti makaamuno sa dino abanda ti pagkomputeran na. Linda, anak, adda ka di parikot. Apay saan ka matagtagari? Awan anyaman na daytoy, nanang. Di daklatan ikaskaso. Kasano ad ika-ikaskaso ako namngay. Kat kastamat anak kaulimak ka. Anyat mapaspasamak kan kaaya. Adala pampanunutak may papan itinegosyo mi kan ni Nelly, nanang. Apay anak ko, adda parikot iti computer shop yu iti sentro. Umadado nga minan ti suki mi nga computer ijay. Masansan ang mapuno ti pwesto mi. Kasta ka di. Anya nga ro ti pampanunutam ako nam. Kaya't ko akasarita ti akin kukoy ti ababangan mi iji sentro, nanang. Nagsara nga min di kaabay mi a negosyo. I-extend ko kuma ti computer shop. O di kasaritam, anak ko. Saan ka nga agtaktakpay? Saan ka siguro amarigatan? Tamamati ak nga iprioridad na kati akin kukwa iti abangam. Madamagaya man ti pan nakaaramid ti extension ti computer shop yo, Nelly. Anong operational kayo lahat, ha? Wandoni, nakapagsarita nga minan dalinda kentakin ko iti pasdak. Amom, bilibak ka na kayo ti gayam mo. Napigsa da iti business yo. Ay na, kinapudno na. Nilindamot lang katakin ko iti daytoy. Bale, amok ni Linda agayam ko. Ang sana kasta ti pangkit-kitaan na ken ka. Tapara ken kwa na. Ag-partner kayo iti dayto ang negosyo. Ay na, manumot langan nga iti kwarta kiti dayto ang negosyo. Talaga nili... Linda, apagiso, adda ka gayaman. Naimbag nga oras mo, Linda. Kastamat, sir. Naimbag nga orasyo. Ay, una yun dayta, Linda. Di na kumamot na awagan iti, sir. Nabayagan na sukidak dito yung computer shop yo. Ha? Wan mat nga min, Linda. Mabit lang atan eh. Ada simra ka customer. Mabit lang. Sir Donnie, ag-computer kayo kadi? Tinapod no na, Linda. Nalpasa ko niti inaramit ko dito yung computer shop yo. Nakabayad ak matan. Nakisarsarita aklaan ka ni Nelly. Tapno, mauray ka. Ha? Pasensya ka niti na ibagak, Linda. Sapay la kuma, tadi nakagora. Sir Donnie? Adday ta ka manen. Di na kumanawagan iti, sir. Doni kumalatan. Pangaasim, Linda. Naimbag man ta nakapasyar kayo, uncle. Kumusta kayo? Mailiwak met kada kayo kinimanang kanakan. Amok amarigatan kayo amang sarungkar kanyak iji lugar tayaw. Nang runa ket makumikom kay tinigusyom. Medyo, uncle. Diyak ngamin kaya't amabaybay ang tinegosyo mi itigayam ko. Amoyo mataday jay lang ti pangalalaan mi iti pagbibiyag mi kaninanang. Naduras ka nun jay nigusyom kuna ti inam kanakan. Talaga ka nung amin na nagaget ka. Ni uncle talaga, tila ibagbagana. Agpaiso amin nga imbaga ni nanang mo. Nagaget ka ngamin na talaga kaanakan. Kaano met ngay makikallaysa ka kaanakan. Ha? Uncle? Nasurukan na 30 ti taon mo. Tinasaya at uncle, malak iti merienda tayo. Mabitlaan. Sapay la ko matapat ngam ti awis ko, Linda. Kunang ba't nyaman di kaya nayat mo? So awan mo siguro tagungat, naawisan ka. Donnie, awan nga min ti agbantay dito yung computer siya. Ay na, friend. Ada kang nagbantay ditoy. Di kag danag. Ha? Aday tagayan ni Nelly. Adamot gayam. Awan mo siguro ti rason tapno di nakpat ganita awis ko. Mabalin ka di, Linda. Linda, friend. Alan, sana balit adahak mat ngagbantay dito yung computer shop. Isungawan ti pagdanagam. Donnie, apay adito ipay tinangawisam kanya. Nangina dito eh.
Para lang kadagiti espesyal a tao dahito a restaurant. Espesyal ka kanya, Linda. Iso nga data ditoy. Ha? Nabayagan na suki da kiti computer shop yo. Saan na may libakyan ka dayta? Donnie, Malagip ko pa iti na minsan. Napanak ng computer iti shop yo. Nga imot ko pa iti laptop ko. Nalaos ti ilik iti ni Nelly. ha? Oh, makita? Baka isom ka lang iti impalagip ko. Mas naawak matkan ka, Donnie. Adamat laptop mo. Ngam no apay masapol pay amapan ka iti computer shop. Adamat dagiti wireless nga internet ita. Imposible nga awan ti kasdi nga aramatam. Sikating ka po na, Linda. Ha? Dahil tatagpaiso. Sikating ka po na no apay amasansan nga adaki ti computer shop yo. Donnie, Ay ayatin ka ngamin. Kat makumkumpleto ta aldaw ko no makikita ka. anya? Dahil tatagpaiso. Kat among kati naglaplapusanan ti kinaragsak ko ita. Gaputa ka kuyog ka dito restaurant. Sabay lang ko ma. Tadi nakurani ti impodnok ka, Linda. Kat tapno formal ti panagaram ko ka. Di kumalapta namang sarong kargan ka, ija balayo. Linda, pangaasim. Palubusan na ko nga agawid. Rumbang ko mga itay pa anak kaawidak. Nga pinilit na kumatlata sumurot diti balayo. Pangasim, Nelly. Di ka pa'y pumanaw. Adapay la dito ni Donnie. Isungarod a pumanaw akon. Tapno makapagsarita kayo. Kasanungay ang makapagsarita kayo no... Pangasim, di ka pa'y pumanaw. Anya? Dito'y ka pa'y laang. Di ka pa'y pumanaw. Amang ano saan kanton nagpa-service kanya, Linda? Ha? Apay mat, Orly. Una, takanayon mo't ngaminin nga day di balayo ti dikot siya amang sarsarong kargan ka. Ha? Aklonat nga daimon ko, Linda. Ha? Apay ko mga agimon ka mat, Orly. Gaputa agayatak matkan ka. Ay na, Orly. Mabalin ka di. Di pa nagmanehom iti tricycle ti into naram. San atila ibagbagam? Amang ano madisgrasya ta? Amom, Linda anak, kayat ko ni Donnie nga agbalin amanugang. Nanang, Wan, anak ko, nasingpat ni Donnie. Kat mariknak, anapudnukan ka. lading itek, nanang. Ngam saan kayo kumaamang namnama? Anya ti kayat mo asawan? Saan amatungpal ti anyaman anam namaan nyo? Tadyak lamamati anapudno kanyak ni Donnie. Anya? Ngam, anak, napasnat ni Donnie iti panagayat na kan ka. Dandan ni rin nga umay nakasarungkaran. Panagkunayo ka di, nanang? Seryosuan ni Donnie ti kas kanyak? Anya ti kayat mo asawan? Napulyo ak, nanang. Iso asaan alimpyo ti panagnak. Ababa ti may sa asakak. Imposible adinak to ibain ni Donnie. Linda, Iso alading itek, nanang. Jack mamati anapudno kanyak ni Donnie. Kung naklakit din no di mo patgan ti awis ko. Nga umaytay ti dahi ti alugar. Nagpintas dito saan ka di? Malaksid a presko ti angin. Nagpintas sa buyahan ti mangliwang-liwang at tao. Simuro takken ka ditoy, Donnie. Tatalaga akayat kamot ang makasarita itinalapat. Linda, Kayat ko akidawan kan ka. Asapay la kuma, taday tuyan ti maudi a panagkita kan panagsarita ta. anya? Apay, iti anya aga po. Kunak man numangrugin ang mabukal ti nasaysaya at paalin na nganta. Kunak no dandanin aklonom ti panagayat ko kan ka. Lading itak. Sa anak ang mamati anapudno ka kanyak. Anya? Kasano anak ko na masaanak anapod no kan ka, Linda. Gaputad na pakapilawak.
Kitaan na ka na imbag. May saak a polio victim. Saan alimpyo ti panagnak. Idinto ta si ka. Malaksid anataer kan professional ka. Ada ka ba alam iti biyag? Kasano kumamamati aka na pudno ka kanyak? Gapulaan iti pakapilawam. Gapulaan tagdumat estado tayo ti biyag. Pagarupul mo na saan anapod no ti intensyon ko ken ka. Nagrabaw day ta arason mo, Linda. Kabailak nga aklunan ti kinapudno. Pangaasim kumata din akong anlilawan pa'y. Imposible adinak to ibain. Imposible nga ayatan nak. Iso maudin day ito panagsarita ta. Talaga gaya man nagrabaw ti pannakamamong kanyak, Linda. Naglaka kinanganak. Naglaka a hinusgam ti panagayat ko ken ka. Donya. Makita ka dagiti matam. Maisupad iti ibagbagam iti marikriknam. Ngamraamak ti desisyon mo. Iso na lang. Tasakbay nga itulot ka. Kaya't kung may balikas, iti maudi akong daway. Si kalang ti babae nga inayat ko. Iti laksid ti ibagbagam apakapilawam. Si kalang. Nariknak ti kinapudno day di insawang ni Donnie. Nang runa una yan, ti kinunana asaklaeng ti inayat na, Mr. Lonely. Kaya't kung ay babawi amin dagiti imbagak, ngam nagbain akon. Iswadya kon nagtimtimak, agingga, ana itulog na. Day di matan tinaudi a panagkita ken panagsarita mi kini Donnie. Agingga na damag kulaangan a pimusay ni Donnie, gapo iti aksidente. Agtawo na kitaan iti 50, ket jakmet nakiasawan. Dayto iti pakasarita, tuy pagayam mo, Linda. Umuna iti amin, agyaman kami ken ka pagayam a Linda, gapo iti panangibinglay mo, iti pakasarita. Itinagan ni Ayat, agpapada ti amin, pagayam ko. Uray niya pa iti estadom iti biyag, wenno uray niya pa iti langam. Saan nga agbalin atubang dayta, tapno di kan agraksak. Ngamin, dat-datlag ni Ayat. Ket iti kanito anariknam dayta, narigat munto alapdan. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Linda, adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Ferdinand Feria, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay, naimbag nga oras kada kayo amin.